Pi kakuklu eko ralaps vio piopanda opoloza i pasata i foo kikaku plinte peti pilik kwidi mona bozo ini piši pana pozoproza pi poda pi ya suda nosa rodada pe filise ao kota pasa kuda kikakuõps pu kikaku pur futu puku propsa pi yasulu. Haben Sie das, den Text jetzt nicht verstanden? Dann kann ich Ihnen den nochmal erklären. Nein, wenn Sie wollen, erkläre ich Ihnen den Text nochmal. <laughs>